Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Dersa kitêba El Edebul Mufred 61. Nivîskar Îmam El Buxarî. Tercüme werger Profesor Doktor Abdulazîz Hatîb. Babu qewlir-reculi ma şa'allahu ve şi'te. Ev bêşe hel derheqê wê de ye ku yekî bêje heke Xwedê û te bivê. Ev îşê çêbe yanî heke Xwedê û te bivê. Ev îşê hûlî çêbe. Hedîsa 783. An İbni Abbas radıyallahu anhuma qal. Qala رجل للنبي صلى الله عليه وسلم ما شاء الله وشئت قال جعلت لله ندا ما شاء الله وحده. ابن عباس هاتە نقل کردن خدا جی راضی بید بیجه زلامه که هولی گوت پیغمبر خدا رو هولی گوت ما شاء الله و شئت تشتا خدا و تبوه گوت پیغمبر خدا تشتا خدا و تبوه یه چه به قال پیغمبر خدا هولی جواب دا جعلت لله ندن تبوش تغالیا خواه شریک خدا را چکر حاشا تا اکرم شریک خدا ما شاء الله وحده. تشتا خدا تنه بوه تشتا خدا بوه یه چه به یعنی تا عبد وی پیغمبر جیبه جرا نکه هونکوف و نکه دنگ و نکه شریک. تا بوش تغالیا خواه شریکش خدا را چکر و نبیجه. باب الغناء واللهو. اف بشه هل در حق استران و شرقی و ترکیا و تشتن بطال اشتغالين بطال دايم. عن ابن عباس رضي الله عنهما حديث 786 ابن عباس هاتي نقل كرن خدا جرازي بيت بيجا ومن الناس من يشتري لهو الحديث لقمان شاش قال الغناء وأشباهه. ابن عباس هاتي نقل كرن بيجا اف آيات قرآن مقصد هو چیه؟ مقصد هو لهو الحديث يعني اشتغالين بيش اشتغالين بطال اشتغالين بيهوده. معناه چیه؟ اف آیات در باز به معناه استران و شرقی و ترکی و او تشته هولینن. معلم آیات قرآن هر سوره لقمان دا سوره آیات ششد بجه و من الناس من یشتری لهو الحدیث لیضل عن سبیل الله. بجه انسان هنه اشتغالین پیش اشتغالین بطال دکرن یعنی وقت خواه دادن بی پره خواه دادن بی و دقنا انساناش ره خوده بخنه و جا عذاب مهین عذاب ذلیل کر عذاب کم اخستکر شورایا او عذاب انسان پی ذلیل دبه پی رزیل ببه شورایا. بجه اشت لهو الحديث معناه ستران شرقي و تركي و اشتغالين بطال و پیچن. و جا خوشک و برای دلال اف مسئله گلک مهمه. مثلا ام بجی ستران آن شرقی ترکی بتمی حرامه یان مثلا هن شرط و شروط و هنه گرو ما فهم کری حتی کو ام بجی اف ستران و شرقی ترکی تشته هولی حلال بن دوه هن شرط و هبن دوه هن شرط هب چه بن او شرط دوه اشتغالیا او اشتغالیا بخواه یعنی گفتت بیجنه گفتا نه مخالف دین اسلامه به یعنی نه تحقیر دین اسلامه بکه و انسان هایدی سرتشتن مخالف دین اسلام نکه. مثلا وکه ارخچیتیه بیجه مثلا بیجه ترک هولینن کرد هولینن عرب هولینن آنجا هنا کم هن مسلمان کم بخو هنا و شین ده بلندتر بکه اف تشته هک نه موافق دین منه یعنی تشته ارخچیتی و عنصریت و عصبیت و جاهلیه تدا هبه اف نه موافق دین منه. اف یک یه ده مثلا دوه نفسانیت تدا نبه دوه انسان سوقی نفسانیت یعنی عشق و حرام و حاشا و گناه و زنای تشته نکه یعنی نفس انسان تحریک نکه دوه بره و نده زیده بره و نده دنیای آخرتش بیرو و نبه یعنی اف دوه یعنی هولی به او اشتغالین و موسیقی. Û ya şerqî ya tirkî û strana divê ne ne muxalifê dînê îslamê be dibe divê muwafiqê dînê îslamê be. Û wey dijî divê wextê mo zêde nebe. Welew kî em bijîn ne muxalifê dînê îslamê jê be vêca zêde zêde mo pêva mijûl bibe mo zêde zêde bi guhê xwe bide tê heta ku mûş îşê xwe yê muhîm bê cuda kirin û bê mehrûm kirin ev jî ne caiz e. Wey de. Qerar, usûl, ne zêdeçayî, ne îfrat û tefrîtê ev guneh tê de nîne. Em dîsa xulasa bikî divê gufta wa şerqî û tirkî û strana ne muxalifê dînê îslamê be. Yek, divê nefsaniyete, nefsaniyeta insana tehrîk neke, berê insana nede gunha û divê Berê ma nede dinyayê û berê bîr axretê ji bîra ma nebe û wezîfeyê ma yê dînî ji bîra ma nebe û divê ne zêde jî be, divê ne zêde zêde hin hene kar û sinetê wa guhdana strana ye an stran yanî stran gotin e û ev tiştê he ev tiştê holî zîde ne muwafeqê dînê îslamê ye. Vêca dibêje Ev ayeta hem behs enê qesta wê bi çi ye? Qesta wê vê ayetê çi ye? Çi mesajê dide me ev ayeta ha? Kîj ayet? Ayeta sûreyê Luqman ayeta şeşê. We mînen nasî men yeşterî lehwel hedîsî. Hin însan hene ew ştexaliyên lehw yanî ew ştexaliyên pûç, ew ştexaliyên boş û beyhûde û betal dikirin. Yanî wextê xwe didin pî û enerjiya xwe didin pî, perê xwe didin pî û dikirin, Ulaike lehum ezab liyudille an sebîlillah, da ku insana ji rêya Xwedê dûr bêxin. Çimku ev tiştê hûlî mûş rêya Xwedê dûr têxe. Mûş wezîfa xwe ya muhîm ku ubûdiyet ya ubûdiyeta ebdîtiya Rebbil Alemîn e, wezîfê ma yê dînî ne û moş wa dûr têxe. Vêca ji bo vî qasê va tiştê hûlî pîç dikirin, pî mijûl dibin. Ulaike lehum ezabun muhîn, ji wan re ezabê muhîn, ew ezabê însana zelîl dike û rezîl dike heye. Vêca Îbn Ebas bije, El-ğinâ'u ve eşbâhu, yanî me'na ji lehwul hedîsê, ew ji tealiyên pîç û betal çi tişt e? El-ğinâ'u, şerqî tirkî û stran, ve eşbâhuhu, ew tiştê hûlî. Lê belê wey me gotî, wey wa bi wa şertê me gotî. Eger ew şert Tê de nebin ne guneh e. Eger tê de hebin hingê guneh e. Babul Hedyî we Semtil Hesenî. Ev bêşe hel derheqê çi de ye? Îstiqamet. El Hedyî yanî îstiqamet, rêya rast û we Semtul Hesen, exlaqê spehî û şekl, ser û cilên spehî û em bijî tevgerek spehî. Semt mana wê ew e. Semt mana wê tirkî bijin duruş. Yanî ev ser û ber û cilên spehî û heyeta spehî û îstiqamet. Ev bêşe hel derheqê wê de ye. Hedîsa 789 An Îbnî Mes'ûdin radiyallahu anhu qal, Innekum fî zemanîn kesîrun fuqehauhu qelîlun xutabauhu. Qelîlun sualuhu kesîrun mu'tuhu el-emelu fîhî qaîdun lil-hewa. Îbn Mes'ûd bêje, Hûn zemanêk welî dayî kesîrun fuqehauhu, alimên wê pir in. Yanî vî zemanê me de, zemanê Îbn Mes'ûd bêje, hûn zemanêk welî dayî alim pir in. Alimên dîn, dînzan û dînşunas, dîn spehî bizanbin û vêja alimên heqîqî pir in. Qelîlul xutabauhu, Ew ên ku nutqa didine û hema diştexilin û hema we'za dikin filan ew kêm in. Yanî alim zehf in, xetîb yanî ew ê ku xîtabê însanan re tê û hema aqil didin însanan û bijin hû bikin hû bikin ew kêm in. Yanî ew ji tewaliya zîde kêr nayê. Lazim e kiryar hebe, lazim e ilmê kûr hebe. Qelîlun sualuhu, yên daxwaziyê dikin kêm in, kesîrun mu'tuhu, yên ohrîkoriyê bikin gelk in. Yên daxwaziyê bikin, sualê bikin, ji xwe re bigerî kêm in, lê belê yên ohrîkoriya insana bikin madî manewî ew pir in. El emelu fîhî qaîdun lil hewa, vî zemanê de hûn zemanê welî dayî wî zemanê de Emel pêşiya nefsaniyetê diçe. Yanî nefsaniyet şûn daye û kiryarên qeç. Kiryarên qenc pêş daye. Yanî nefs, nefsaniyeta insana, ew tiştê ku nefsa insana dixwaze, hevsara insana nagire. Yanî yanî sewqa insana, sewqa îdara insana nake. Yanî emel heye, yanî kiryarên qenc hene, heye, lê belê nefsaniyet kêm e. Bijîn vî zemanê de çi heye? Alim hene, alim zehf in, xetîb kêm in. Yanî ew ê ku welê nutqê din û aqil din insana lê ew bi xwe ti nakin. Yanî ew bi xwe yanî emelê wan ne muwafiqê îştexaliya we ye, ew kêm in. Û yên daxwaz daxwazokiyê dikin û ji xwe re digerîn, sualê dikin ew kêm in, lê belê yê ohlîkariyê bikin gelk in. Û emel pêş e û nefsaniyet li paş e. Yanî emel kiryarên qenc pêş de rêva diçin, nefsaniyet maye şûnda. Ev zemanîk zemanîk baş e ji vî awayê ve. Ve seyetî mîn ba'dîkum zemanun piştî hewe zemanîk weliyê bê, qelîlun fuqehauhu kesîrun xutabauhu. Alimên wê kêm bibin, lê belê xetîbên wê ew ê ku nutqê didin û aqla aqil didin însan û hema diştexilin û hema ew ê dikin, ew yê pir bibin. Kesîrun sualuhu yê daxwaziyê dikin, parsekê dikin, yê zehf bibin, qelîlun mu'tuhu lê belê yên bidin û qenciyê bikin û hilîkoriya însana bikin yê kêm bin. El hewa fîhî qaîdun lil emel. Hewaa nefsê yanî hewaa nefsê û efendim ew nefsaniyatên muxalifê dînê îslamê yê bibin rehberê emel. Yanî însan ewil yê nefsa we bixwaze, nefsa we yê tiştê bixwaze nîko yê îşkê bikin. Yanî îşê we pey nefsa we ye. Yanî nefsa we çi bixwaze yê wê îşê bikin. I'lemû enne husnel hedyî fî axîrî zeman xeyrûn mîn ba'dil emel. Vê bizanbin axirê zem axirê zemîn de yanî axirê yanî nêzîkî qiyametê axirê zemîn de ew zemanê ku dîn kêm dibe û fitne û fesadî zêde dibe li wî zemanê de El hedyu fî axirî zeman îstiqamet yanî ser se rêvoçana ser rêya rast xeyrûn mîn ba'dil emel ji hin emel çêtir e. Çimku emelê insana gelê cara pey nefsaniyeta wa diçe. Nefsa we çi bixwaze wê dikin. Dîndar dixweyîne lê hal ev e nefsa we welê xwestiye. Ne ji bo Xwedê ye. Dîndariya we, misilmaniya we ne ji bo Xwedê ye. Ji bo tîcareta we ye, ji bo siyaseta we ye, ji bo irqçîtiya we ye, yanî ji bo tiştê dî ye. Ne ji bo Xwedê dîndar in. Vêca îstiqamet, eqîda salem û rêya rast çêtir e, xêrtir e ji hin emel, ew kiryarên ku ne ji bo Xwedê. Axirê zemîn de Yehûdî be dibêje, Em tam heqîqeten wî zemanê de yî, Xwedê me muhafiza bike. Hedîsa 790, An Ebî Tufeylî qale, qultu li Ebî Tufeyl, Re'eyte'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem? An Ebî Tufeyl qale, qultu li Ebî Tufeyl, Re'eyte'n-nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem? Bije mij Ebû Tufeyl yek bije mij Ebû Tufeyl pirs kir, Te Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem dîtiye? Te Pêxemberê Xwedê dît, dîtiya, dît? Qale, Ne'am. Got, Belê me dît. Wela a'lemu ala zahril ardî raculen hayyen ra'en nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme gayrî. Yên Pêxemberê Xwedê dît, dîtîn, hemî, gora qenaeta me hemî çûne, ji vê dinyayê çûne. Ji xeynî me yê Pêxemberê Xwedê dîtîn nemane ser rûyê erdê, ew welî zand, ew welî zanime. Yanî ez zan nabim yek tinê Mayî yey pêxember dîtî ji xeyrî me mayî ser rûyê erdê ema me. Feqale we kane ebyada melîhel wechî. Erê vê jî got pêxemberê Xwedê çawa bî jî pirsî çawa bî got rengê wî spî bî yanî sohr û spî bî melîhel wechî rûyê wî spehî bî me'dê wî yanî rengê wî spî bî û mesela em jî ereb em jî xwe ereb hemî reş in no pêxemberê Xwedê sohr û spî bî û melî helweçî rûyê wî spehî û mubarek bî. Wa an Yezîd bnî Harûn anil Cuweyrîyî anil Cureyrîyî qale, Ji Yezîdê kurê Harûn û ewî jî Cureyrî hate neqilkirin, neqil kiriye, qale, Cureyrî dibîje, Kuntu ene we Ebû Tufeyl Amîru bnu Wathîlel Kinanî netûfu bil beyt, Ez û Ebû Tufeyl Amirê kurê Wathîleyê Kinanî me Tawafa Kabê dikir, me tawafa Beyta Xwedê dikir. Qale Ebû Tufeyl, Veca Ebû Tufeyl got, wey hedîsa ji beriya vê, Ma beqiye ehedun ra'a n-nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme gayrî. Ji xeynî me yên pêxemberê Xwedê dîtîn nemane ser rûyê erdê. Hemî emrê Xwedê kirine. Qultu we raeytehu? Vêca min jî pirsî min got te pêxemberê Xwedê qey te dîtiye? Qale neam. Got belê min dîtiye. Qultu keyfe kane? Min got pêxemberê Xwedê çawa bî? Qale kane ebyada melîhan muqsidan. Spî bî û rûyê wî welî spehî bû, mubarek bî, muqsidan, mu'tedil bî, ne zêde bilind, ne zêde kurt, ne zêde qelew, ne zêde zeîf, welî hem bi fîzîka xwe û bi xweyana xwe û hem jî bi hal û hereketê xwe, bi tevgerên xwe, bi ştexaliyê xwe welî mu'tedil bî û Mesela zêdeçûyîn û îfrat û tefrît tê de nebî. Zelamêk mu'tedil û deweyê tirkî dibêje dengelî û muqtesid yanî tiştên zêdehî û wî de nebî. Ne li bedena wî de û ne li bejna wî de û ne li peyivên wî de û ne li kiryarên wî de, hereketên wî de. Zelamêk tam yanî mu'tedil û dengelî û rîska xwe de bî. Hedîsa 791 An Îbn Ebbas radiyallahu anhuma anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Îbn Ebbas hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje, El hedyu salih we semtu salih wel iqtisadu cuz'un min xemsete min xemseten ve eşrîne cuz'en minen nubuwe. Îstiqameta baş, El hedyu salih, îstiqameta spehî. We semt û salih ser û ber û cilên spehî, yanî ser û ber û cil û hereketên spehî, wel îqtisad, îqtisad yanî î'tidal û denge û xwe vedana ji îfrat û tefrîtê, ji zîdeçayînê on paşdamayînê, îqtisad mana wê ev e, cuz'un min xemsetin we eşrîne cuz'en minen nubuwe, ji 25 parçên Pêxemberiyê parçek e. Em bijî mû pêxemberiyê, mesleka pêxember a. Mû bike 25 parçe, 25 qisim, qismik jî ev e. Çi dişte ew? El-hedyu salih. Îstiqameta baş. Yanî mû ser rêya rast be. Û we-semtu salih, ser û ber û cil û û tevgerên baş û wel-îqtisad, îqtisad yanî denge û xwevedana ji îfrat û tefrîtê, ji zîdeçûyînê û paşdamayînê, ev ê heş 25 parça parçeyîk pêxemberiyê ye. Yanî mirovê ev ev ê ev xusûsiyete pê re hebe, exlaqê pêxembera pê re heye, tevgerê û hereket, hal û hereket û emelên pêxembera wî re heye. Belê ne pêxember e lê belê ev he mînak in, nimûne ne, eser in ji pêxembera ser wicûda wî, ser heyata wî. Hedîsa 791 ê. An Îbnî Ebbas radiyallahu anhu. Belê dîsa eynî a hedîs tê ji Îbnî Ebbas re te neqilkirin Xwedê jî razî be eynî hedîs. Eynî hedîs e ji ber wî xweste em dibûrî eynî hedîsê tekrar dikin çunku qet Ferqo wê nake, carna hûrî tê mixabin. Hed, Babu we ye'tîke bil exbarî men lem tuzewwidî. Ev parçeyî şi'ra şairêkê cahiliye ye. We ye'tîke bil exbarî yê ji te re xebera bîne yê te wezîfedar nekirî. Ew kesê te wezîfedar nekirî, negotî ji here filan xeberê ji bigire ka rast e ne we ye, ne rast e, ji min re bîne. Yanî te te Meaşê wî nedoyê te, ücreta wî nedoyê û te wezîfe nedoyê yê ji te re xebera bîne. Yanî mana vê çi ye? Yanî carna xeberên welî ji mo re tê mû ne hûviya wê, mû tiştê welî hûvî nekirî. Bêje ev ştexalîk e. Carna mala pêxemberê Xwedê jî ev ştexaliya şairî tekrar dikir. Yanî carna xeberê welî tên ji mo re mû hoy jî tune. Mû ho jî tune û mû ew wê ew kesê wê xeberê tîniş mo re mû wezîfe nedayîyê, mû ucreta wî jî nedayîyê ji bo wî aşê, wî îşê, wî karê. Hedîsa 792 An Îkrîmete qale, Se'eltu Aîşete radiyallahu anha, hel semi'te semi'ti Rasûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme yetemesselu şi'ren qettu? Ji Îkrîme hatiye neqilkirin, dibêje mij diya me Aîşe, jina Pêxemberê Xwedê pirsî, Min got, Gelo te ti coş pêxemberê Xwedê seh kir ku parçekeş şi'rê bîje, ji helbest, şi'r mana helbest e, Parçeke şe'rkê ya helbestekê bêje. Malê me ayeta Quranê dibêje, Ve ma ellemnahu şi'ra ve ma yenbagî leh. Me helbest pêxemberê xwe pêxemberê xwe yanî Muhammed nedaye zanîn û ev ne babetê wî ye jî, ne layiqê wî ye jî. Yanî mana vê çi ye? Yanî Quran ne helbest e. Quran ne şi'r e. Wî zemanê helbest û şi'r gelek gelek bilave bî, gel nav insana de li rewacê de bîn. Bêje gelo pêxemberê Xwedê qey ti ca şi'r, parçeyek şi'rê jî ji helbestê jî naniya ser zimanê xwe? Taniya o nataniya? Min ji Ayşe pirsî, Feqalet, Vêca cama Ayşe got, Ehyanen îza dexele beytehu yeqûl, Carna wextê ku tehta mal va, tehta mal ev hûrî digota, yanî parçeyek şi'ra şairek yê cahiliyê, şairek helbestvanek jê ji beriya Îslamê hûrî digot, digota, Ve ye'tîke bil exbarî men lem tuzewwidî, yê ji te re xebera bînin, peyva bînin, Ew ên ku te jê nexwestî, te ucreta wî jî nedayiyê. Yanî ev dinya he tijî surprîz e. Yanî tu nerî yekê tu yekî welê xeberê ji ma re anî, çi xweş û çi nexweş, mû hay jî tune. Mû ew wezîfe, ew görew nedayiyê. Yanî mana ev heyata he tijî surprîz e, tijî tiştên ku mû hay jî tune ye. Her wextê divê mû hazir bi ji tiştê hûlî re. Yanî ji xeberê xweş yan re nexweş re. Carna ev şe'ra he yanî danî ser zimanê xwe digot. Hedîsa 794ê, Babu ma yukrehu mine temennî. Ev bêje he derheqê çi de ye? Derheqê temeniya nebaş de. Temennî yanî tiştê mû bêje ax xwezî hûlî biya, ax xwezî hûlî biya. Yanî tiştê nebaş, nexweş mû mû lazim e mû nebêje ax xwezî hûlî bi ça biya. Ax xwezî hûrî biketa. Çimku car heye Xwedê wê qebîl bike. Yanî ew ji mo re bi weke duakê, madem kê tu hûrî dixwazî, aha hûrî bila bê serê te. Ev yanî kêr nayê. Tişta ku nexweş, tişta ku nebaş mû temennî jî neke. Çimku mû temennî bike, mûnê bi zeman re mûnê ew bivê. Piştî mû va, mûnê qerar dayê, mûnê niyet kir. Piştî mû niyet kir, car heye mû Pê bikeve, mû bike jî, mû wê bi xwe bike, wê îşe bike. Yanî di vê tişta nebaş mû li aqilê xwe re jî neborîne. Mû bi aqilê xwe re jî ne bûje, mû nebije ax xwezî hûlî biya. Wextê te got ax xwezî hûlî biya, hingê ew meyla wê yê ket dilê te de, wextê meyl ket dilê te de, te yê xwest, îrade kir. Wextê te îrade kir, Te yê tê pê çûyî, te yê niyet kir û te ew îş carna muhtemel tu wê îşê bikî jî. Yanî tişta temenniya nebaş mû neke. Yanî mû nebêje a xwezî hûlî biya. Tişta baş erê, lê belê tişta nebaş mû newelî nebêje. Hedîsa 794 ê. An Ebî Hureyrete radiyallahu anhu enne Resûlellahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jî razî be dibêje, Pêxemberê Xweda aleyhi selatu weselam hûlî got, Îza temenna ehedukum felyanzur ma temenna, Wextê yek hewe tiştik yanî daxwazî ki kir, wextê ku tiştik xwest, temennî kir, umîd kir, bila spehî lê binêre. Yanî bila spehî ser bifikire ku baş e nebaş e. Feinnehu la yedrî ma yu'ta, Çimku ew nizane Xwedê çi bike nesîbê wî. Belkî ew tişta ku li dilê xwe ji dilê xwe de we ji dil xwestî, Ax, xwezê hûlî çêbiya, muhtemel e Xwedê wê bike nesîbê wî. Bêje ew tişt ne baş be, tişt neqenc be, ew tişt muhtemel e jê re bê nivîsan, ji terafê Xwedê ve bê nivîsîn û Xwedê bike nesîbê wî. Madem te xwest, aha be ji te re. Tiştên nebaş, tiştên neqenc, tiştên nebabetên hewe aqilê xwe re jî derbas nekin. Yanî daxwaziya wê nekin, temenniya wê nekin. Mana wê ev e. Hedîsa 799ê, An Emr ibn Şureyd an ebîhî radiyallahu anhu qal, Ji Emrê kurê Şureyd, ewî jî ji bavê xwe neqil kiriye dibêje, Qale erdefenî nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme feqal, Pêxemberê Xwedê el pişta deva xwe siwar kirin. Ew li devê siwar bî, li pêşiya devê û vica el pişt xwe siwar kirin. Melê me ew hurguca devê heye weke girîkê ser devê, vica el pêşiya wê siwar bîm, çi pêxemberê xwe di li pêşiya wê siwar bî, el piştî wê pişt wê siwar bîm. El pişt xwe siwar kirin pêxemberê Xwedê. Li ser deva xwe got, Hel me'eke min şi'rî Umeyete bnî Ebî Salt, gelo tiştik şi'rên Umeyê kure Ebî Salt aqilê te de heye yan na? Yanî te ji ber kiriye on na, yan na? Umeyye kure Ebî Salt kî bî? Xwişk û birayên delal, Umeyye kure Ebî Salt zelamek ji beriya Îslamê ehlê tewhîdê bî. Ji we re digotin Henîf. Yani ehlê tewhîdê bî. Piştî hingê çûbî Şamê, çûbî Sûriya, Sûr Misl şey bibî filah. Yani filah malûme hingê misilmanî nebî, wî zemanê hîn misilmanî nehtibî. Vêca dînê filahtiyê qebîl kirbî, dînê filahtiyê qebîl kirbî û ehlê tewhîdê bî, yanî îman, bawerî bi yekîtiya Xwedê te anibî. Vêca wextê Pêxemberê Xweda aleyhisselam pêxemberî jê re hat, ew hîl wo bîladê filha bî, yanî mesel hingê Sûriye wo de hemî memleketê filha bî, li wo de bî. Vêca yê vegera behta Misilman bibiya. Qirara xwe da ku ez ê biçim misilman bibim. Hot nîvê rê seh kir ku pismamekî wî yê gelek hejî dikir, pismamekî wî muşrik li herba Bedrê de hatî kuştin. Yanî vêca seh pismamê xwe got wella ew ew dînê ku pismamê min kuştî yanî welew li herbê de jî be ez wî dînê qebîl nakim. Yanî eqîda xwe mixabin şûn esabiyeta xwe va, şûn eqrebatiya xwe va girt, yanî seb ew kuştina mirovê xwe, eqrebaya xwe misilman nebî, dîsa fitilî ma ser dînê filahtiyê. Vêca Pêxemberê Xwedê yanî ew şi'rên wî hemî yanî exleb muwafeqê dînê Îslamê bî, muwafeqê tewhîdê bî, muwafeqê medh û senayê Rebbil Alemîn bî, welew ku ne misilman jî bî. Ha, vêca Pêxemberê Xwedê ji wî sehabiyê pirsî got, Gelo Tiştek şi'rên Umeyye kure Ebî Salt aqilê te de heye yan nîne? Qultu ne'em. Got min got belê ya Resûlullah heye. Fe'enşedtuhu beyten. Min beytik jê re xwend. Beytik yanî qevdikik şi'ra Umeyye jê re xwend. Feqale hîh yanî hî jî hî jî hîh yanî ha temam hî hî jî bixwîne. Heta enşedtuhu mî'ete beytin. Welî welî heta min 100 qevdik 100 qevdik jê re xwendin, min jê re gotin şi'rên Umeyye. Em ji vê fêhm dikî ku şi'r yanî helbest bi timî ne heram e û bi timî jî ne baş e. Yanî ya weke peyivê, weke ştexalê ye. Yanî başa wê baş e û qenciya qenca wê qenc e, neqenca wê neqenc e, xiraba wê xirab e. Yanî şi'r em ji hema şi'r e ew ne nebaş e. Helbest ne nebaş e û helbest hemî jî ne baş in. Ew ên ku muwafeqê dînê Îslamê, muwafeqê yanî urf û adetê spehî ew baş in. Yê muxalifê vê we hoydana me bike ser tiştên nefsanî va nefsanî va û tiştên guneh va ew helbest ne baş in. Belê, Babu qewli raculi înnî keslan. Ev bêşa hel derheqê wê de ye ku zelamek bêje ez tembel im. Bêje ez tembel im. Ez bêxêret im. Ev yanî eceba ev baş e ne baş e. Hedîsa 800 a. An Abdullah ibn Ebî Mûsa qale, qalet Aîşetu la ted'a qiyamel leylî. Yanî Abdullahê kure Ebî Mûsa dibêje, Aîşe got me jina Pêxemberê Xwedê diya me misilman a, Aîşe Xwedê jî raz be got me la ted'a qiyamel leylî. Yanî taetê şêvê terk neke, teheccuda terk neke. Yanî miheqeq şêv wextê re û midetkê re be taetê Xwedê bike. Vê qet terk neke. Fe inne nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme kâne la yezeruhu. Pêxemberê Xwedê qet taetê şêvê terk nakir. Şêv miheqeq midetekê radibî û bi îbadet û taetê zikr û xwendina Quranê û nimêjê bi nimêjê mijûl dibî. Ve kâne îzâ merîde ew kesîle Salla qaîdan, wextê nexweş biyo Pêxemberê Xwedê yanî her radibiyo wextê nexweş biyo yan jî west kesel yanî yanî westayî biyo yanî welî gelek te'b dîtbi rû dîtibiyo rûş welî westayî biyo Salla qaîdan rûniştî nimêj dikir. Mêjo malê me ne ya farz ya sunnet wextê ku Pêxemberê Xwedê nexweş biyo yan jî west gelek gelek westayî biyo yanî xêret nekiro ro bi ser xwe ser yanî ser xwe bisekine nimêj bike rûniştî nimêja xwe dikir. Babu men te'ewweze minel kesel Ev derheqê wê de ye ku muhafza xwe di bikiş. Tembeliyê, muhafza xwe bike ji bêxeyretiyê, ji nekorînê. Yanî ev yanî derdek, derdek ne baş e. Yanî bêxeyretî, tembelî welî mû yanî mû heş rehetiyê bike. Pêxemberê Xwedê hafza xwe dike bi Xwedê ji tembeliyê. Hedîsa 801ê. An Enes ibn Malik radiyallahu anhuma qal, Ji Enesê kurê Malik hate neqilkirin Xwedê ji razî be dibêje, Kane Nebiyyu sallallahu aleyhi ve selleme yukthiru en yequle, Pêxemberê Xwedê gelek gelek cara ev dua he dikir. Gota çi? Allahümme inni e'ûzu bike minel hemmî, Ya Rabbî ez hewza xwe dikim bi te ji hemmê. Hem çi ye? Yanî ji kederê, kul û kederê, hem, yanî ji üzüntiyê. Wel hezenî, yanî huznê. Yanî hem yanî bi tirkî dibêjin kaygı û endîşe. Hevza xwe dikim bi te ji kaygıyê û endîşeyê û kederê wel hezenî ji huznê û ji dilşikestinê wel eczî ji nekorînê, eciz, ji aciziyê ji nekorînê wel keselî ji tembeliyê wel cubnî ji bêzaraviyê ji bêcegeriyê wel buxlî ji bêxêriyê Yanî ji kundîtiyê we dal'i deynî û ser serva avêtina deyna. Yanî welî ez deyndar bim heta deyn ser min re bavjin, deynê min neqam bin, ez nekaribim bin deyna de pişta xwe rast bikim. Ez hevza xwe dikim bi vê jî we xelebetir rîcal serjêstandina Mêra, serjêstandina zelama, yanî însan me biperixînin, însan neheqiyê li min bikin, mêr zordariye ser min bikin, însan zordariye ser min bikin, ez hevza xwe dikim bi te ji vayên he. Pêxemberê Xwedê hevza xwe kiriye ji çi? Em dîsa bêjî ji hemmê, yanî ji kul û kedera, wel heznî ji huznê, wel eczî ji nekarînê, ji bêxêretiyê, wel keselî ji tembeliyê, wel cumnî ji bêzaraviyê, ji bêcegeriyê, wel buxlî ji bêxêriyê, yanî mû bêxêr be, mû kund be, feyda mo nede ti kesê, we dala'i deynî, serroavêtina deyna, we xelebeti rîcal, karin, karîna û mêra, mêr bikarbin ma û ser ji ma bistînin û neheqiyê li ma bikin. Heta dersek di bimînin xêr û xweşiyê de.